Hoki rawa mai ki te kāinga, i tōna tikanga kia tū tētahi hui i te rangi nei, i waenganui i ngā kaitautoko i a Hone Harawira rāua ko Te Ururoa Flavell, engari auare ake. I te kāinga kē te māngai mō Te Tai Tokerau i te rangi nei e whakaaro ake ana me ahu ia ki hea ā ngā rā nei. Hei te rangi nei mātou whakatakoto atu ai i te wāhanga tuarua o tā mātou rangahau ki mua i a koutou. Ko ēnei nga tatauranga e pā ana ki ngā whakahē a Hone Harawira i tōna rōpū torangapū, te pire takutai moana hou, me te moe tahi a te Rōpū Torangapū Māori ki a Nāhinara. Kei tā mātou kaikawe kōrero i ngā take tōrangapū, arā, kei a Jasmine Pearson ngā whakamārama. Mā te whai i te rangi kotahi e tioro ai te waiata reka. Ka, ka tīmata anō. Kei raro o tērā, piki ake. Heoi, he kawa hoki a Hone Harawira ki ōna hoa tōrangapū. Nei rā āna kōrero i runga i te ipurangi i te ahiahi nei. Hei tāna, kotahi anake te whakaaro o ēnei poko kōhua, ko te pana i a ia. I puea ake tēnei tautohe i te whakahē o Harawira ki te pire takutai moana hou. Ā, e ai ki tā mātou rangahau kei te tautoko te nuinga o ngā kaipōti i tērā whakaaro. Hauwhā noa iho kei te taunaki i te pire, 39 ōrau kei te whakahē. He tata pērā hoki te nui Kāore i te mōhio. Ko tā mātou pātai tuarua, mēnā rānei e tika ana kia tautoko te Pāti Māori i te pire. Tata ki te 31 ōrau kei te whakaae, 32 kei te whakahē, 37 kāore i te mōhio. Inā te wehewehe o ngā whakaaro. Me kaua e tautoko. Hara tēnei te pire o te Pāti Māori. Ko tēnei te pire a Nāhinara. Kei te wehewehe hoki ngā whakaaro o ngā kaipōti Māori ki te noho a te Pāti Māori i roto i te kāwanatanga. Tata ki te 50 ōrau kei te whakapono, kei te whai hua tērā mahi tahi. Engari 46 kei te whakahē. We like working with the Māori Party and I've made it quite clear that we're going to go to the polls, we'll we'll put our shingle out if you like and hopefully people will vote for us. But if we're in a position post the election to potentially potentially put together a government then we'll be making a call on the Māori Party and hope that they'll consider us. What people have been telling Hone Harawira is the same thing that we've been hearing for a long time. The Māori Party cozying up to the National Party has been bad for Māori in our country. Hei āpōpō tūtaki ai ēnei taniwha o te ao tōrangapū ki Waitangi. Ko wai ka mōhio he aha kei mua i ō rātou aroaro. Jasmine Pearson, Te Karere. I kimi kōrero mātou i te Rōpū Tōrangapū Māori mō tēnei take me ngā tuhinga a Hone Harawira engari kāre anō rātou kia whakahoki kōrero mai ki a mātou.